lagi dengan Bunda Julianti, founder dari Elsko, dan bersama si Mbak In. Halo, apa kabar semua? Alhamdulillah sehat semua. Hari ini sudah memasuki musim hujan. Nah, pasti para orang tua udah stres nih. Aduh, gimana nih musim hujan sudah datang dan anak sering menimbulkan penyakit batuk pilek. Nah, hari ini Bunda Ati akan share bagaimana pemijatan untuk bayi cold and flu. Ingin tahu? Kita akan lakukan yaitu pemijatan pada bayi untuk pijat batuk pilek. Oke? Pertama adalah gerakan mendorong dari pangkal alis sampai ke ujung alis segaris. Nah, ini manfaatnya adalah meredakan masuk angin, menyegarkan, mencerahkan mata, meredakan sakit kepala. Oke, ini bisa dilakukan untuk bayi yang flu, demam, nyeri kepala, mata merah karena lelah. Nah, ini bisa dilakukan 30 sampai 50 kali. Selanjutnya adalah gerakan kedua adalah gerakan memutar di pelipis kiri dan kanan. Nah, kalau teman-teman lihat di sini, nah ini di pelipisnya. Oke, boleh pakai satu tangan, boleh pakai satu jari, bisa pakai 2 jari. Nah, lakukan seperti ini, putaran 30 kali boleh, sampai 50 kali boleh. Senyaman mungkin. Untuk jumlah tidak jadi masalah. Yang pasti bayinya menikmati. Nah, ini manfaatnya adalah meredakan masuk angin, mencerahkan mata, mengatasi nyeri kepala. Nah, ya, ini bisa untuk demam, flu, sakit kepala, ini bisa dilakukan. Ya, gerakan memutar di pelipis kiri dan kanan searah jarum jam. Oke, selanjutnya adalah gerakan ketiga adalah tekan dan putar di cuping hidung. Nah, ini gunanya melegakan jalan napas, menguatkan paru dan meningkatkan kesehatan paru. Ya, tekan dulu di sini, tekan 3 kali, 1, 2, 3, putar. 20 sampai 30 kali. Tekan 1, 2, 3, putar. Ya, boleh di sini 1, 2, 3, putar. Selanjutnya yang keempat adalah gerakan mendorong ke samping di dada searah puting. Nah, seperti ini. Ini gunanya melegakan pernapasan, meredakan batuk, mengecerkan dahak. Nah, ini untuk kasus dengan asma, sesak, ngecerin dahak, ini bisa dilakukan. Ya, frekuensinya 50 sampai 100 kali. Selanjutnya adalah yang kelima adalah gerakan mengusap dengan kedua tangan dari bawah ke ketiak, dari atas ke bawah. Nah, seperti ini. Ini manfaatnya melegakan pernapasan, mengencerkan dahak, mengatasi sesak dan gangguan pencernaan. Ya, ini bisa untuk kasus dengan sesak napas, asma, batuk pilek, ini bisa dilakukan. Frekuensinya bisa 100 sampai 300 kali. Bisa seperti ini, bisa atau diduduki seperti ini. Nah, jadi posisi senyaman mungkin. Atau bisa seperti ini. Dari atas ke bawah. Selanjutnya adalah gerakan kedua jari jempol mendorong dari atas ke bawah. Nah, di bawah tulang belakang. Boleh pakai satu tangan, boleh pakai 2 tangan. Nah, ini meredakan batuk untuk tonik paru juga ya, untuk batuk, dahak, sesak, demam, ini bisa dilakukan. Ya, frekuensinya 50 sampai 100 kali. Selanjutnya adalah gerakan mendorong dengan 2 jari dari siku ke pergelangan. Dari siku ke pergelangan, ini siku bayi, dari atas ke bawah. Nah, ini
bisa menurunkan demam panas, mengatasi masuk angin, mengatasi peradangan. Ini bisa dilakukan dari atas ke bawah. Oke, gerakannya mendorong, oke, dari arah bawah ke pergelangan siku. Dari bawah ke atas. Seperti ini. Ini untuk sakit perut, diare, flu, masuk angin, ya. Ini bisa dilakukan. Atau bisa seperti ini dari atas ke bawah. Ini sama kasusnya, juga sama untuk menurunkan demam, ya. Nah, ini bisa dilakukan, bisa dari atas ke bawah, bisa dari bawah ke atas. Berapa jumlahnya? Sebanyak mungkin. Bisa 100 kali, bisa sampai 300 kali. Selanjutnya adalah gerakan terakhir, adalah gerakan mencubit dari bokong 3 kali, lalu jalan. Nah, ini untuk menyeimbangkan, menyelaraskan kinerja organ, melancarkan sirkulasi dan menguatkan imun tubuh. Sekian untuk pijat batuk pilek. Semoga pemijatan ini bisa teman-teman aplikasikan dan sehingga tubuh si bayi semakin sehat dan bayi semakin ceria. Terima kasih.